Hawar kehat ahithia long langbung biplaga pita municipal board atum chechar chedar. Hawar kehat town Mohila Congress lapen block mandal Mohila Congress atum Congress claim bang amai kang. Humni PMAY Urban Ahemso MLA Joyram Ingleng long ekesom. Kardom karbeng long life kilang arat ona phansitame nilihin pen adap ki me kardom ang bajuriklo kardom. Pine adap Abirta long pen nilisami Julie baby nonarju ikha birtang ton pen. Hawar ke hat municipal board atum amek ke jang rong ajok Haura khat ahithi langbung chibi plaga jok radatum kedo kedam kisum kachetong nang. KAACCM tuliram rong hang ahin pen along tin arong sopia longta kapachin turponjia phan kabor iponahut Hawar ke hat municipal board atumke sai ke klem dun kapang creation si thekdun long kapre municipal board pen pangbar dam pulote Hawar ke hat along sai ke klem pangkre nailo pule jongdam dekta henone athe nilitum karbiang long life pen Hawar ke hat arong sopia long ko ansi ke klem ke dam kapachin turponma nanglituma thengno nampaklangi Lake langteng pusinang itu matha iktahai. Setame abinong ke langteng takali lapen langroy takali. Hawar ke hat municipal board atum sai ke krem kapang krea joini tobar ke bak kahino thuong langbi cheplang seranlo. Bangso alangbi ke hat pensi arnivang radatum cheleng nang bomlo. Setame pinirni anta kaselam ponjia phan municipal board atum thanga sai dengde det. Hithiang lu mama jomsi lapuson lang palang biset pulote kapre warder loke ansoselo nilituma pherangke kahomrida mahud kisum ke phoara ratum nangka chathando na tengke adap anikang samta tangka sika inkoi nangrung berdo bonta hithi kulat kapaching thur mate kapang thera sai thangta keklem thekdun longle tumke da paning tiarong ek number wat wen da paning tia bozar aku pen ge ke thang nai bozar non kopi chohani lang arbe inghan lahai keter kl sarkar no BJP sarkar nang langli itu man apa paning ke sam no nili tuman 20 taka na kirung kopia joine lahai thang ke mane thang facility beda kedamtang Congress sarkar ahutke hithi kulat lapen nordong hehui anta pangthirwer bonta non BJP sarkar ke bangpen hithi kulat lapen nordong hehuita pangthir ponpe anparta tobar taka selam ponabi ami thanga pok chelang rong bosi karbo padupon non BJP sarkar ke bangpen ki tobar ta hinu saide lo lapen ke salam puke matsap ta bedelo ren ke safa puta belo ton committee hin benta ekdom BJP sarkar hukum lahan lo ja methanga pocket phani chelang sab lo to ala simyo tobar ta lang tum lang ikame abepin atumi heta da bazar sodom complain nang ki je tumi heta gari ke chingkoi tho bike hai ke chingkoi pusi nang than tumo het tunuken BJP sarkar 6 years sari polalo bosita dat hawraghat alo kita misian dia thana to chebor konti labang so street light alang litum BJP sarkar chari lo ta halla so hotel kinnet nonta illonga par mo konta hore kithelong le ajata intin pangkai mata la munutum kedam kewang cicinu la per rasta ko mo dak intin panga jok munutum ajo dak gari kewang tani ko ani kisina na gari taxi Hawar ke hat pen harsing rongpi karbiang long live Hawar ke hat Rajiv Bhavana Sahem along Town Mohila Congress lapen Block Mandal Mohila Congress klembang phiamai kapadopon kedamtang chiti ni phai troxy arni porphai krehini malongpen Hawar ke hat Rajiv Bhavana long Hawar ke hat Town Mohila Congress pen Block Mohila Congress klembang amai padopon Binita Ingtipi Kacharipon Congress klembang amai along Hawar ke hat constituency MCC amai phu Diuri Lekthe Chunbang Govinda Majumdar Block Mohila Amaipi Purnima Kilingpi Town Mohila Amaipi Birmala Gogoi Lapen Youth Congress Amaipu Birsna Terona Tumpen Danglo Penangan Congress Aphan Aning ka Chetheara Tumta Chetonglo Mayalong Nangkileji MLA election ahut Hawar ke hat LAC pen Madu abang phua phanle Congress atiket pipon setame ming isibet pen kengkam chejora petsi
ki ong dunga bot pen pahai dun vek nang popusi arsik jek pen chingwai padupon গম পাইছোঁ যে বিজেপি কুকাণ্ডখিনি আমি ধৰা পৰিছে সকলোৰে আগত আৰু সেয়েহে বিজেপিক আমি ভুৱা বিজেপি বুলি আমি আজি উল্লেখ কৰিছোঁ মানে কি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ আৰু সেয়েহে আমি আমাৰ কংগ্ৰেছ হাওৰাঘাট মণ্ডল কংগ্ৰেছ মণ্ডল মহিলা কংগ্ৰেছ পেন টাউন মহিলা কংগ্ৰেছ চিলাংপেট চিনিলিতুম মানে লা মিটিং বিপন ল nasi naso meeting long setame kado kawe nak cetong dun lo nasi nilitum la kewangji 2021 son along la MLA election long nilitum kongres atum kecipahai ponji phansi nilitum cisong pon bom lo BJP Sarkar Jongsi do bomlang pulote kiduk kilak araratum thangna da kerap long dun didatpo lapen lo kacharli ke thekire osumaratum ta thek naga sonsi mandetpo আঠে বিজেপি সরকার আতুমকে বরেং আংহয় পিপন পিপুটা মায়ালং মহিলা কংগ্রেস আতুম আকয় পিপন Adap ke padupon ameyalong nilitum kacing wai ponalam ke lapu hello nilitum kacali au somar kami penang anaki sungdolo la penras kami penang anaki sungdo la sinilitum kacali au somar ta boreng abar site along unde la penrat atum kami penang anaki sungdo la sinilitum non kongres ke patang tang konekji palam ke lapu hello nilitum aphan ko anu nenon BJP sarkar along nilitum ke dudun thangna ta nilitum aliawe nilitum hanang kerapon nilitum thangna ta chithek la sinon ke bangji suri hinira isi abang ke nilitum inkoira isi la soba suri inkoira isi abang ke nilitum kongres dol chupahai vekji la pen hai vek popusi nilipini pen la daksame lampachini duniglo thando niglo Habar ke hat pen harsing rongpi Karbi Anglong live CM Tuliram Ronghang ahin pen Central Sarkar aphan akimi lo kacharli aron ki bipon along methang elam eki kacharli abar sai ki bipon thegapot kurwang thu lapen kachoro pajirpon Diphu Rongkimi along kedo Center for Studies in Karbi Language asahem along Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron Kacharipon Cheklojon Thom Karbi Alam Kacharia Pharman Lapen Loat Hui Kangpua Mayalong KAAC CM Tuliram Ronghang Aluhi Sarpoa Manpen Chetongdung Manpeng Aluhi MP Horen Singwe Forest Board Chairman MSc Richard Togbi Kese Samaiphu Chandra Singh Kropendanglo Lapen Penang an Karbi Alam Kacharli Jiao Somara Tumta Chetongdung Mayalong Aluhi Sarpo KAAC CM Tuliram Ronghang ahin pen Cheklojon Thom Karbi Alam Kachari Longjia Pharman Lapen Luat Hui Ingpupon Labangso asai ke claim ke dam kache paddu Jasemet Center for Studies in Karbi Language Center Anparta KLDB Amaipu Longsing Teron Lapen Alangelong kachera chetudun atuma phanan kurwang thu lapen kachoro pajurpon Sing sote देखो ये लड़की नहीं हाई स्कूल के तो लाभ के नियम कानून का लेकिन जो है ससुर Tanpa dia pernah saksikan bahwa konstitusi yang dia itu menetapkan ke nama apa yang kita namanya edison yang dulu. Lalu bagaimana ini sana lalu kita bagaimana itu Labangso aningkan pen Karbi Alam ke elective subject dengponpo Lapen ke bangji surihini ra inquiry seningkan pen ke kedoan school alongta MIL dengponpo Lapusona porahut Central Sarkar ahin pen setami kheiso kheibare matuma phan kematha pon pen akimi lo kacharli aron along methang alamaki kachari long jabar sai kipi pon thega pot kurwang thu lapen kachoro pajur pon lopota CM Tuliram Ronghang lamjai pon Karbi MIL a subject higher secondary angdeng kachari longjia phan
Lamet Guru Kalitang Longkam Teron Pen Ketok Lam Tasam Alua Thui Lapen Eastern Karbi Anglong College Assistant Professor Mondor Teron Basic Training Center Teacher Educator Sarsing Tiso Lapen Bogajan College Assistant Professor Bikas Teranatum Ketok Pon Alua Thui Karbi Alam Kacharli Adichialu Uthot Inkrung Ponthusi Pabat Ponthu Popusi CM Tuliram Ronghanga Hinpen Ningje Ponthu News Desk Report, Karbi Anglong Live. Manja along inut asarmar arta ningkan krege thoma usupia phan hem majokta kavedera hut avar sai choensi kacholang remja phan kabor yahut rat nebdunche. Manja Police Station nadum Althuram Arong inut arta ningkan krege thoma usupi rat pen kisok vera lang hialong langka chosok damahu rong isi along amat kidu Alimudin pu inura sarmar maduta kaviavar sai choensi kacholang remja phan bor ilu Setami ao sopia bang kachapajok jia phan pura kacharteng kachardaga porahut halpu Alimudin episode kiledun rogajok ao sopia phan kerap dunji kalisi arenga paksi pasuthurong Apithu ao sopia bang kado kavialam rong soratuma phan kachathande rajok tongsekot pen rong araratum aoradur kachapalangnu Alimudin aphan neb innamsi Manja Police aphan Abirta palilo Manja Police atumta tongsekot langki kedua din palidunsi Alimudin aphan arona tengpen neb innangsi lamhoi ka babona tengpen kodalong kangsai padoponsi hem kangsam thap thot Sarjib Kathar report Karbi Anglong Live Hauraghat LAC angkang langhin rongsupi ward number ke thom kaparlo pamgaung puarong along sorkar pen kipi PMAYU ahemso donni ahem MLA Joyram Ingleng ari dengpen long e sompi dekang BJP sorkar pen ronga jokedo kiduk kelak arar tumaphan hemso kipi pona sonse langhin town kaparlo along kedo santanu bora pen gagan bora banghinia tumaphan setame sorkar pen kerapi ponsi chitti ni phai troxi arni PMAYU ahemso pipajilpo bangso PMAYU ahemso kikin kapang cheng ponja phanpura hawar ke hat LAC MLA Joyram Ingleng ari dengpen kichengsi humni ahem apartment New York sompi pondo New York ke somamaya long Langhin Municipal Board Chairman Langhin VDC Chairman Khonsai Basumatari lapen penangan Ratcharia site Klembanga tumta chetongdo Langhin pen sarpang ringti Karbi Anglong Live Tang tipi ni Adap Abirta ke lapon sikang toniklo dome thagme ani kime